Pai ki au tērā wairua o te tū kanohi ki te kanohi me te waiho mā ngā ringa e kōrero. Ko Sonny Morini tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Haua, Ngāti Tamaterā, he kaimekemeke ahau, ā, nō waho mai i te whare mekemeke o Peach Boxing. Kua roa au e haratau ana ā muri kura ia te rangi, engari koinei taku ao. Nui taku aroha mō taku whānau o Peach Boxing. E kawe ana au i te mauri o tōku, tōku iwi, o tōku whānau. Ka haratau tahi au ki te taha o Jerome mā, and ai, ka tino mātaki au i āna nekeneke. Ka āpitihia e au i ētahi o ōna nekehanga ki, ki taku aku taera. Kua roa au e kaingākau ana ki tēnei taitara engari ko ngā wawata ko ērā taitara o te ao. Ko te mea nui i au e whawhai ana ko te whakarongo ki taku kaiako ki a Isaac, kei a ia te perene Pono aku kōrero, ko te whakamoea i taku hoariri, koirā ngā whakaaro e haere ana i roto i taku hirikapo, engari kia mauri tau anō hoki, kia kaua e mauri rere. Kua tau ngā piropiro, ā, e harikoa ana au te kite atu i te maha o taku whānau i tae mai te pō nei. I can't wait to see Sonny grow, to be honest. I'm so lucky and blessed to watch his growth from the start and I'll be watching it right to the end. Kua tino āwhina taku taha Māori i au i roto i te ringi, i waho i te ringi. Ka karakia au i mua i ia o aku whawhai, kia tau te wairua i mua i taku kū atu ki te ringi. Āe, nō reira, e kawe ana i tōku mauri, engari i te mauri o tōku whānau anō hoki. That boy is like my boy and I love him and I'm proud of him and he's definitely gonna be a world champ.